бесінде мамырдың қанат қаққанбыз. Жас тілек деген кеудеге лента таққанбыз. Соңғы қоңырау сыңғыры менен асаға, балалық шақтың есігін неге жапқанбыз. Сіздерден кейін сыныпқа кімдер кірді екен? Біз жауып кеткен сыныптың кілті кімде екен? Біз ғашық болған қыздардың аты кітаптан. Соңғы бетінде әлі жазулы тұр меген. Еселік күндер ең ыстық. Жиырма бесінде мамырдың қанат қаққанбыз. Қызығып жасылы күлгінге, балалық өтті
кірден кейін сыныпқа кімдер кірді екен?